Jezu. Miód malina, kuźwa. Miód malina, naprawdę. Odpalamy, jedziemy w masakra. To moja pierwsza miejscóweczka, ale kurde, zajebistą żeś wybrał miejscówkę? Nie, bo tam jest jezioro Drawsko. I powiem wam, że ja głównie pod kajak patrzyłem, żeby zrzucić, chociaż nie wiem, czy będę zrzucał, bo już po tym ostatnim kajaku, chociaż może, zobaczymy. Jakby była fajna miejscówka, nie wykluczam. Jedziemy do następnej, bo to raz, że to jest przy głównej drodze. Zobaczcie, jak kurczę tutaj jeżdżą samochody. Nie, no głupia miejscówka, jedziemy dalej. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Letishop. Letishop to jest system cashbackowy, dzięki któremu odzyskujecie część kasy, którą wydaliście na zakupy w internecie. Allegro, AliExpress, Booking, RTV, AGD, MediaMarkt, gdziekolwiek kupujecie online, możecie odzyskać część pieniędzy. Działa to na bardzo prostej zasadzie, automatycznie. Rejestrujecie się, macie specjalną wtyczkę, którą możecie zainstalować do waszej przeglądarki, która powiadomi was o czekającym cashbacku. W prawym górnym rogu ona tak zaczyna wam migać. Wtedy wiecie, że macie dostępny cashback. Wystarczy tylko kliknąć aktywuj i koniec. Wszystko dzieje się automatycznie. Kupujecie, prowizja wpada do was do kieszeni, którą możecie bezpośrednio wypłacić sobie na swoje konto bankowe bez najmniejszego problemu. Jak to działa? Bardzo prosto. Letishop dostaje prowizję od sprzedaży, od przekierowania was na daną stronę poprzez właśnie korzystanie z Letishop i dzieli się połową tej prowizji z wami. Czyli to po prostu jest wasz cashback, link do rejestracji oraz film prezentujący szerzej program Letishop znajdziecie w opisie tego filmu. Zaczynam łapać takie słowo na W. Znowu kurde, słuchajcie, są miejscówki nad jeziorem, zakazy wjazdu, szlabany, tereny prywatne. Kurde, jak mnie to wkurza. Nawet tutaj, zobaczcie, jezioro Prosińskie, czy jakoś tak, ogrodzone, wszystko od samego początku jest ogrodzone, nie można zejść nigdzie. No po prostu masakra. Nie wiem, gdzie dzisiaj zawitam. Zobaczymy. No jadę szukać dalej, ale jest źle. Patrzę, gdzieś tam w dziczy jest wioska Prosinko. Krowy wypasają tam. No, widzicie, Prosinko. Jedna chałupa stoi. Tak bym chciał mieszkać. No, może niekoniecznie akurat tu, ale chodzi mi o miejscówkę, że tak o. No. Takie dziwne to. Byki, krowy, cholera wie, takie ogłosione krowy, nigdy nie wiem co za krowy. Patrzcie jaka chata zarośnięta. Zajebiste kurde. No. A jestem w miejscowości Prosino. W życiu bym tu nie dotarł normalnie, gdybym tak sobie nie jeździł po różnych rejonach. I teraz zmierzam do miejscowości, która nazywa się... Łoka dziura. Nie, to nie nazwa miejscowości. Uraz. Normalnie uraz. Ury-azy. Tak jakbyście mieli uraz ręki. Ja się jestem po prostu podłamany. Gorąco mi jak cholera, jeżdżę już, chociaż ja lubię jeździć. No ale już bym sobie osiadł gdzieś na mieliźnie, że tak powiem. No jestem w takiej miejscóweczce. Stanąłem sobie z boku, zobaczcie tutaj. O. Tutaj niby nie ma, jestem na takim półwyspie. Za winklem jest brama do jakiegoś ośrodka. No i tylko został tył. Tam, nie wiem, no trochę mi się to nie podoba. Aczkolwiek jeszcze zobaczę. No pojadę jeszcze jedno miejsce. Kurczę, masakra z tymi miejscówkami. Naprawdę masakra. Jest. Mamy to. Zobaczcie. Jaką piękną miejscóweczkę znalazłem. Co prawda tam ktoś łódź wciąga. Tu jakaś pani przyjechała pewnie sobie odpocząć autem. Widzę. Starsza. Ja myślę, że tutaj na noc nikogo nie będzie, więc zostajemy tutaj. A jak? Nie można podjechać tutaj bliżej, bo no, zagrodzone jest takimi kamieniami i w sumie to bardzo dobrze. Na razie sobie tak stoję. O tutaj. Wieczorem chyba pojadą wszyscy, nawet jak przyjdzie jakiś kamper, to co z tego? Zostaje tutaj. Jest bardzo, bardzo fajnie. Jest potwornie gorąco, słuchajcie. No mega gorąco. Ktoś przyjechał znowu. Jakiś Passerati. Ja nie chcę przyjeżdża. Przyjadą i pojadą, zwłaszcza, że dzisiaj jest niedziela, nie? I to do roboty trzeba iść. Dzień dobry. Witam w mojej kuchni. Gdzie jaśniej. O. No i siema. Na nowej miejscówce zaczynamy, bo jest strasznie gorąco. Zaczynamy bojanem zimowym. Nie, tak, to jest kontynuacja moich testów bojanów. Te dzisiaj będą 3 bojany. Mamy bojan zimowe, miodowe. Pamiętacie, ostatnio testowałem miodowe? Byłem zachwycony, ponieważ smak miodu i zapach był bardzo mocno wyczuwalny. To prawdziwego miodu, co zresztą oni się tutaj chwalą. Piwa oczywiście znowu słabe, 4,2 alkoholu.
Słodowość 7/10, goryczka 3/10 i słodkość 6/10. Bojan zimowe miodowe to połączenie piwa, mazurskiego miodu oraz dodatków, które stworzyły idealną kompozycję, która rozgrzeje zimowe wieczory. Piwo również nadaje się do zrobienia grzańca, słuchajcie. Ułatwieramy i lejemy. Pianeczka oczywiście. Żadne piwo nie daje takiego aromatu. Już stąd pachnie. No, pachnie troszeczkę inaczej niż te zwykłe miodowe Bojana. Czuć miód, ale coś jeszcze. Dobra, próbujemy. Poprzednie miodowe, typowo miodowe, nie zimowe, to był mocno wyczuwalny taki pszczeli miód spadowy. To tak czuć, jak wiecie, miód zjecie, ten taki posmak później zostaje. Tutaj tego nie ma. Śmiem powiedzieć, że wyczuwam tutaj tak, jakbyście pili herbatę z miodem i z cytryną. A tu nie ma cytryny? O, jest, zobaczcie na tym. Chociaż w składzie nie było napisane, żeby był. Chociaż nie, składu nie czytałem. Gdzie tu jest skład? Jest słód jęczmienny, słód pszeniczny. O, jest, patrzcie, sok z pomarańczy oraz miód spadziowy. Dlatego mówię, troszeczkę inny smak jest. Wyczułem to od razu. To smakuje jak mrożona herbata z gazem, z nutką alkoholu. Tak bym to powiedział. Może opis troszeczkę brzmiał, że do dupy, że to nie będzie dobre, ale to jest naprawdę dobre. Choć mój gust bardziej trafia zwykłe miodowe niż te zimowe. Ale te również jest dobre. Delikatne. Jakbyście nie pili piwo. Tylko taką lemoniadę wzmocnioną alkoholem. Bardzo przyjemne piwo na zimne wieczory. W zimę. No, może. Tak przy kominku sobie usiąść, wypić. No. Nie, naprawdę dobre piwo. Ale mnie bardziej w gust trafia zwykłe miodowe, nie zimowe. Wasze zdrowie, kochani. Kurde, powiem wam, nazjeżdżało się tych samochodów tutaj. Tutaj jakiś następny przyjechał, ale zobaczył, że tyle samochodów i pojechał. Raz, dwa, trzy, cztery. No kurde, miałem być sam. Pewnie pojadą wszyscy, bo to same osobówki stoją. No, trudno. Mówi się trudno. Żyje się dalej. O, następny jedzie. Kto tym razem? Następny samochód przyjechał. A ten już tutaj był, po prostu przyjechał do kogoś. Co mi się tu w plecy wbija? Kurde. Sprzączka od pasa. Teraz jeszcze gorzej. Dobra, usiądę inaczej. Nie ma aż tak mega dużo ludzi. Podejrzewam wieczorem, a w nocy to już w ogóle będę sam. A teraz, korzystając z okazji, to opowiem wam trochę o Allegro, bo pewnie wielu z was kupuje na Allegro i macie tego smarta, nie? Niby darmowy, wysyłka. Tak z czysto łapatologicznego, chłopskiego rozumu, jak kupujecie coś i wysyłkę macie za 0, to każdy by pomyślał, że wysyłka jest gratis, nie? Że za darmo, macie smarta, jest za darmo. Ale pamiętajcie, że żaden kurier, czy to poczty, czy Impostu, czy DHL-a, czy jakiś inny tam, nikt nie jeździ za darmo. Ktoś płaci za tą wysyłkę. No nie ma zmiłuj, no ktoś musi za to zapłacić. Wam, mówię wam, bo ja jestem sprzedającym, no też kupującym jestem, ale też sprzedającym, to dlatego chcę wam powiedzieć, jak to wygląda od strony sprzedającego. Ta sprawa wygląda. Wy jako kupujący płacicie za tego smarta, nie pamiętam ile w tej chwili abonament kosztuje, nie będę nawet mówił kwoty, ale no kupujecie abonament roczny. Juhu, macie wysyłki za darmo, wszystkie to są smarcie, nie? Tyle tylko, że sprzedawca do każdej wysyłki smart przez was dokłada jakąś sumę. Złoty 99, 2,99. No i jak myślicie? Kto za to płaci? Sprzedawca? Czy wy w towarze, gdzie ten towar sprzedawca podnosi o tą kwotę, a wielokrotnie jest tak, że podnosi kilkukrotnie. To się dzieje z dwóch powodów. Właśnie z tych opłat, bo wiadomo, że wszelkie opłaty od producenta do finalnego klienta ponosi ten finalny klient. No takie są prawa rynku i tak było i tak będzie. Więc wszystkie opłaty po drodze są przerzucane na klienta końcowego. I to mówię, te opłaty smart dochodzą
to już macie złoty 99 zł, 2,99 wypłacicie za wysyłkę. Do tego dochodzą liczne zwroty. Prawo konsumenckie jest takie, że w ciągu 14 dni można odstąpić i odesłać towar. No i to jest jak najbardziej ok, bo w internecie kupuje się dużo rzeczy. Ja na przykład robię w odzieżówce, no to wiadomo, że trzeba kupić można kupić parę rzeczy, przymierzyć i odesłać te, co nie za bardzo pasują. No ale tutaj znów dochodzi tak, że macie darmowy zwrot, nie? Ten kurier musi przywieźć z powrotem. Paliwo kosztuje, on bierze pieniądze, bo pracuje jako kurier. Więc to nic się nie dzieje za darmo. Te zwroty de facto kosztują. No i znów ta cena smart, Tam było złoty 99, 2,99, to już macie, nie wiem, 4,99. Sama obsługa zwrotów w sprzedawce też kosztuje. Są to koszty opakowania, są to koszty ludzi, którzy muszą poświęcić czas. A zwrot to nie jest taki hop-siup, że wy zwrócicie, my zwracamy pieniądze. To wszystko trzeba, wiecie, ładnie wszystko wyksięgować. W programach magazynowych towar, wiecie, wszystko przyjąć na stan. To zabiera czas. Naprawdę. A ja na przykład robiąc w odzieżówce, no nie tylko ja, bo wszyscy co robią w odzieżówce, zwrotów jest dużo. No i ten czas, to wszystko zabiera mi mój cenny czas, który mógłbym na przykład zrobić spożytkować na, nie wiem, rozszerzenie tej oferty, jakieś uatrakcyjnienie tej oferty, to muszę sobie przyjmować te zwroty. Macie do tego prawo jako kupujący i to się najbardziej szanuje, bo ja sam też korzystam z prawa zwrotu, ale oczywiście nie naginam tego, a są naginacze i to naprawdę mega naginacze. Miałem takiego gościa, powiem wam, sprzedałem kombinezon dziecięcy. No piękny kombinezonik dziecięcy. To było w okresie zimowym. Po niecałych 13 dniach, czyli prawie na sam koniec terminu zwrotu konsumenckiego, który tam macie w ciągu 14 dni, dostajemy maila, że taki klient dokonał zwrotu i powód zwrotu, chociaż nie trzeba go podawać, ale tam jest, że możecie podać jako powód bez powodu, po prostu, tak Allegro ma, ale tam powód było towar niezgodny z umową. W rozszerzeniu opisu tam plama tu, plama tam. Towar przychodzi do mnie, patrzymy razem z żoną, oglądamy. No rzeczywiście, plamy są tutaj zaplamione, to dosyć ostro, wiecie, na kolanach takie kurcze ślady. Aha, że zaznaczę, że ten klient przysłał nam zdjęcia tego, jak to wyglądało, tych plam, nie? No rzeczywiście na zdjęciach było plamy, no później towar przyszedł, rzeczywiście te plamy były. No ale przychodzimy, sprawdzamy ze zdjęciami własnymi, które my robiliśmy podczas wystawiania oferty. Ani śladu plamy, jednej czy drugiej, bo my robimy z kilku stron zdjęcia, żeby było widać, dobrej jakości. No i się okazuje, że po prostu ten klient, albo dziecko tego klienta używało ten kombinezon, gdzieś tam, nie wiem, na ferie pojechał, albo pojechali w góry, coś takiego, podniszczył, no i Bóg jako zwrot zwrócił do nas. No i co, nie przyjmiecie? Nie przyjmiecie, to jest taki głupi program, Allegro Protect, jest głupi program, znaczy sama idea jest spoko, ok, ale oni rozdają pieniądze na lewo i prawo. Coś wam nie pasuje, chociaż wy macie rację jako sprzedawcy, to oni tak, Allegro wam o pieniądze odda kupującym, nas nie obciążając oczywiście kosztami, ale to nie to chodzi. To nie o to chodzi, bo to chodzi o to, że to się tak zwaną hoduje patologię, nie? Jak taki jeden zobaczy, że dostaje kasę za nic, no to będzie robił to powtórnie, tak? I tak jest coraz więcej. Taki zwrot otrzymaliśmy, no i co? Oddaliśmy pieniądze, bo przecież jakbyśmy nie oddali, to zaraz by była dyskusja, problemy, negatyw. To jest po prostu poroniony pomysł. No i teraz dochodzimy do clou całej sytuacji. Jak ja dostaję taki zwrot, gdzie kombinezon został zniszczony, ja jestem na stracie. Aby tą stratę odbić, podnoszę sobie ceny. To jest logiczne. Każdy by tak robił. No jak podnoszę ceny, no to z tego Smarta Zero, jak tam mieliśmy z 2,99, 2,99 plus obsługa zwrotów, plus jakieś koszty zniszczonych towarów przez klienta, to czyli gruba suma 6, 7, a niejednokrotnie dużo większa suma wychodzi niż faktyczna przesyłka, którą mielibyście opłacić, gdyby Smarta nie było. Ja zawsze wszystkich uświadamiam. Smart to nie jest zero. Nie dostajecie wysyłki, choć na pierwszy rzut oka tak to wygląda, że macie za darmo. Nie, wy płacicie już to w towarze. Nawet jesteście tego nieświadom. To jest oszustwo marketingowe i nic z tym się nie zrobi, bo po prostu do ludzi to nie dociera. Wiadomo, człowiek jest uczciwy, ja jestem uczciwy, zwroty przyjmuję, ale są na przykład ludzie tacy, którzy kupują 12 rzeczy w okresie jakimś tam sprzedażowym
w którym dany towar jest bardzo mocno sprzedawany, popularny jest w tym okresie. I miałem takiego klienta też, który kupił 12 sztuk kombinezonów, po czym zwrócił 11 po miesiącu, gdzie kończył się sezon na te kombinezony. Widzicie, przez takich klientów ci uczciwi cierpią, bo ja zostaję na przykład z niesprzedanym towarem na przyszły rok, dla mnie to jest strata i żeby to sobie wyrównać, podnoszę ceny pozostałych produktów. I właśnie przez takich klientów, patologicznych klientów, cierpią ci uczciwi klienci. Ja jak nawet kupując ciuchy czy obuwie, no widzę te wymiary jakie są, widzę jakie są wymiary rzeczywiste, bo bardzo często sprzedawcy podają wymiary rzeczywiste, nie tylko, że taki i taki rozmiar jest napisany w rozmiarówce, ale tak jak na przykład ja robię, to jeszcze metr krawiecki kładę koło ciucha, że normalnie można sobie wszystko pomierzyć. Owszem, czasami może kolor nie pasować, to się zwróci. I szanuję takich klientów, którzy na przykład kupują 5, 6 rzeczy, zwróci jedną rzecz, 2 lub nawet 3 nie zwróci. To rzadko bywa, ale miałem takiego klienta, miałem też taką klientkę, która przez 3 miesiące zakupiła chyba 48 rzeczy i finalnie z tych 48 zostawiła sobie chyba 8. 40 było zwróconych, co chwilę kupowała, zwracała. Wiecie, ja nie jestem taki, że blokuję kupujących, bo jest taka możliwość. Znaczy, generalnie blokada kupujących jest niezgodna z prawem, ale to nie jest blokada, że ja ci nie... To nie jest taka blokada, że się blokuje tej danej osobie, że ona nie może kupić u Ciebie. Nie. Blokuje się kanał, w którym ona może kupić u Ciebie, a kupić u Ciebie zawsze może. Może zadzwonić i telefonicznie zamówić. I tu jest właśnie cały clue. Nie blokuje się sprzedaży danej osobie, tylko kanał sprzedaży. Ale ja tego nie robię generalnie do czasu. Znaczy mam tam paru takich właśnie, to co mówiłem, ta klientka 40 i 8 zostawiła, 40 zwraca. No generuje to nie koszty przepakowań, koszty zwrotów, czas. Wiecie, wszyscy mamy swoje granice, a niektórzy wykorzystują ten cały system i korzystają z tego do woli. No tyle chciałem Wam powiedzieć o Allegro, takich nowinek, bo mam rzucać co jakiś czas o Allegro nowinek. Kiedyś tam zajmiemy się też produktyzacją, tą śliczną produktyzacją Allegro, z którym każdy Was na pewno się spotkał. Ja tylko powiem, napomknę, o co chodzi z produktyzacją. Na przykład jak coś wpiszecie daną frazę, wyskakuje kompletnie co innego jest w tytule niż w opisie. To nie jest wina sprzedawców, to jest właśnie wina tej, że tak powiem brzydko, zasranej produktyzacji, bo sprzedawca, dając swój tytuł, podpina pod te głupi produktyzację, czyli pod IN, czyli to jest taki kod produktu, światowy kod produktu IN, podpina się pod to i z katalogu Allegro jest podpinany tytuł, który może być kompletnie inny, nadany przez sprzedawcę, na przykład świecznik na 3 świeczki, napisał sprzedawca, podpina pod IN, gdzie świecznik na 3 świeczki jest, a de facto ktoś tam kiedyś zmienił w IN, że jest tych świec 6 i w tytule macie świecznik na 6 świec, a tytuł sprzedawcy jest świecznik na 3 świece i w opisie też są 3 świece. No później taki kupujący dostaje produkt, no jak, miało być 6 świec, a są 3. Takie są kwiatki. To jest właśnie produktyzacja Allegro, głupia, niedopracowana. Najlepiej jakby to wywalili całkowicie tą produktyzację, zostawili w spokoju, żeby sprzedawca nadawał swój własny tytuł, a nie to, że Allegro zmienia. Tak to właśnie wygląda, więc tytuły główne, które Wy widzicie na listingu Allegro, nawet wpiszecie jakąś frazę, to nie są tytuły nadane przez sprzedawców, tylko przez Allegro z katalogu produktów. Miejcie to na uwadze. Tytuł sprzedawcy jest, nie pamiętam jak to było w komórce, ale jakoś też jest poniżej, a na komputerze chyba po prawej stronie, bo ten główny u góry co jest, to jest właśnie katalog Allegro, a po prawej jest sprzedawcy. I czytajcie opisy, bo opisy, póki co Allegro w opisy nie ingeruje, ale nie wiem jak to będzie w przyszłości. Dobra, to tyle chciałem się uzewnętrznić, jeżeli chodzi o Allegro. Teraz napijmy się, Wasze zdrowie. Czekam aż to wszyscy pojadą, bo chcę być sam.